Ndi nthawi ya nkhani yochokera kuno kwa MBC ndipo mauno muli ndine Austin Kachipeya. Koma poyamba nayi mitu yake. Boma lati lipitiriza kulimbikitsa komanso kuthandiza achinyamata omwe ali ndi kuthekera pobweretsa nzeru zamakono zomwe zingathandize kuchepetsa kusowa kwa ntchito m'dziko muno. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lalengeza kuti lakweza mafuta galimoto ndi 40 kwacha pa 100 iliyonse. Ndipo apolisi ulilongwe akusungira mchitokosi nduna yakale yona zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu pa mlandu omwe akuaganizira kuti anayankhula zinthu zomwe zingabweretse chisokonezo m'dziko. Unduna zachuma wati upitiriza komanso kuthandiza achinyamata omwe ali ndi kuthekera kobweretsa nzeru zamakono zomwe zingathandize kuchepetsa vuto la kusowa kwa ntchito. Nduna zachuma Joseph Mwanaveka yanena izi kulilongwe pa msonkhano omwe anali nawo ndi achinyamata pa ndondomeko ya zachuma ya chaka cha 2026 kufika 2027. Zambiri mulipoteri. Kumva maganizo a anthu pa ndondomeko ya chuma ya chaka chino mpaka chaka cha mawa kudapitirira kulilongwe pamene bungwe la National Youth Council komanso unduna wa zachuma udakumana ndi nthumwi za achinyamata m'dziko muno kuti amve maganizo awo pamomwe ndondomeko ya chumayi iyendere. Mmodzi mwa achinyamata imwenso amagwira ntchito ku National Youth Council, Doreen Chilije, wati achinyamata akukumana ndi mavuto ambiri omwe boma liyenera kuchitapo kanthu kuti mavutowa achepe. Achinyamata akukumana ndi zophinja zazikulu zikafika ku nkhani za ndalama. Achinyamata amakhala kuti ali ndi ideas awo afuna apange ma business komano kuti apeze mpamba oti wakwaniritsire kupanga ma business awo aja amakhala kuti achinyamata aja kukanika akapita ku mabanki awo afusa collateral kuti apeze kuti alibe collateral basi amapeza kuti achinyamata aja kungokhala tsopano kusowa kolowera. Ngakhale anadandaula za mavuto azachuma omwe dziko lino likudutsamo, nduna zachuma a Joseph Mwanaveka anatsindika kuti boma liyesetsa kuti chuma cha dziko lino chibwererenso mchimake. Ndunayi yayamikiranso achinyamatawa kamba kamaganizo awo. Mwanaveka atsindikanso kuti boma liyesetsa kuthandiza pa chitukuko cha achinyamata m'dziko muno. Pa anthu 100 Malawi munomo 52 kupyolera apo ndi anyamata. Tifuna kuti anthu amene wawa nawonso atenge nawo mbali pa kukweza dziko lathu. Chifukwa chake kuli manifesto yomwe yapangidwa yokhuza anyamata kuti anyamata athu choyamba apange empower azipeza azikhala ndi access ndalama azipanga business. Komanso tathandize kuti azikhala innovative yate aziganiza mwa makono kuchita ntchito zawo. Komanso kuti anyamata awa ayenera kuti aphunzire komanso akhale ndi zipangizo zofunikira kuti agwire ntchito yabwino. Nduna zachuma a Joseph Mwanaveka akuyembekezeka kupereka ndondomeko ya chuma yatsopano ya chaka cha 2026 komanso 2027 mwezi wa February yomwe ithandizire kubwezeretsa chuma mchimake, kupereka mwayi wa ntchito kwa achinyamata komanso kuthandizira kutukula chuma monga mwa masomphenya a Malawi 2063. Trust Office, MBC, Lilongwe. Boma lati liyesetsa kuyika zina mwa ntchito za chitukuko za Millennium Challenge Account mu ndondomeko ya chuma ya chaka chino kufika chaka cha mawa. President wa dziko la America Donald Trump adalamula kuyimitsa ntchito za nthambi za MCA komanso USAID ngati njira imodzi yosamalira chuma cha dziko lake, zomwe zakhudza kwambiri ntchito zomwe zimalandira thandizo kudzera mu nthambizi. Kuti boma la America lachosa mapproject angapo, anachosa mapproject onse amene ali under USAID, anachosanso Millennium Challenge, achosa mapproject ambiri. Koma ifeyo ngati aboma tifuna tionesese kuti satipanga affect kwambiri. Chifukwa mukuona ifeyo kabana kuti nkhani ya mwina make ukhala peni ngati nkhani ma tax agents ona kuti
fasi tingasiye mapulika amene amapanga imeneyi inageza kuzipatala ete tifunisa kuti mingi zibwere ndiye muona ati mbudget onisira kuti yes ndama zapita sinabwereso ngati aid batonisa kuti service imene ngezipitirabe akumene office zichitikabe mapulika amene anali ku Millennium Challenge amene azichitikabe azipitirira. Gulu la Chinyamata la Mzuzu Youth Caucus la Migaboma la President Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa cha mmene lagwirira ntchito masiku 100 oyambirira autsogoleri wake. Wapampando wa gululi a Gomezani Nkhoma ati pakhala kusintha kwabwino pakayendedwe ka mitengo ya zinthu kupezeka kwa chimanga komanso mafuta masiku 100 oyambirira autsogoleri wa President Mutharika. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Polankhula pa msonkhano olemba nkhani ku Mzuzu wapampando wa gulu la Chinyamatali a Gomezani Nkhoma ati kupambana koyambiriraku kubwezeretsa chiyembekezo pakati pa achinyamata ndi amalonda amdziko muno ndi akunja. Mwazina iwo ati kukhazikika ndi kutsika mitengo ya zinthu zofunikira monga chimanga, simenti komanso kupezeka kwa mafuta agalimoto kwachepetsera mu mavuto omwe anthu amakumana nawo. Pakanali pano Nkhoma apempha boma kuti like njira zofunikira zomwe zithandize kuti kusinthaku kupitilire komanso kukwaniritsa kupezera achinyamata ochuluka mwayi wa ntchito. Masiku 100 omwe President Mutharika wakhala akulamulira dziko lino yakhala nthawi yokoma kwambiri kwa Malawi. Taona chuma chathu chikukwera, mitengo ya zinthu ikukhazikika, pano pa chimanga chikupezeka pena paliponse komanso tikugula pa mtengo womverera. Motukamba pano mavenda kumaita usaka okha makasitomala ndi chisimikizo chonena kuti zinthu izizi zikuyenda bwino ndiponso aliyense akukwanisa kufikira chakudya. Kunkhani ya maphunziro kumambuyoku ana amathamangisidwa ku skulu chifukwa chosowa pa school fees, ana osauka kumanzeru amalephera kupita pasogolo chifukwa chosowa ndalama yolipira school fees. Komano ndikubwera kwa maphunziro aulere zapangisa onena kuti anthu olemera ndi osauka onse afanane, onse ande maphunziro oyenera. Komanso ngati dziko tikuyang'ana nkhani ya Vision 2063 masomphenya athu Malawi 2063 masomphenya amene okuti akwaniritsidwe akufunika anthu ophunzira bwino. Therefore kubwera kwa maphunziro aulerewa kupangisa nena kuti masomphenya athu Malawi Vision 2063 afikirike bwino. Komanso tanenamonso nkhani ya kuyambaso kwa kumangidwa kwa Mumbera University. Project ichandi yakulu kwambiri ndi ntchito yakulu endi palowa ndalama zambiri. Ndalama zimenezo zibangisa kuti pomanga chinthu chija, pomanga skulu ija, anthu ambiri alembedwe ntchito, anyamata ambiri alembedwa ntchito, kuzera mu tochepa timene azilandira pa ntchitopo azitothandiza mabanja awo. Amalawi wochuluka pa chisankho cha pa 16 September anasankha President Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP. George Mkandawire, MBC, Mzuzu. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lati mitengo ya mafuta galimoto yakwera kuyambira lolemba pa 19 January. Malinga ndi kalata yomwe wasiyanira wapampando wa bodi ya MERA a Lucas Kondowe, petulo tsopano adzikulisidwa pa mtengo wa 4,965 kwacha kuchoka pa 3,499 kwacha, pomwe dizelo tsopano adzikulisidwa pa mtengo wa 4,945 kuchoka pa 3,500. Komiti ya akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la National Food Reserve Agency yalonjeza kuti ikoza nkhokwe zomwe zinapendekeka kukanengo zomwe kuti zikuchititsa kuti nkhokwezi zisamagwire ntchito yake bwino. Wapampando wa komiti iyi a Bruce Munthali ati aonetsetsa kuti nkhokwezi sizikubweretsa chiopsezo china chilichonse kwa ogwira ntchito komanso kunkhani zosunga chakudya. Iwo anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo olumbiritsa komiti yatsopanoyi. Zambiri
mulipoti ili la Trinity Kapamtengo. Kupendekeka kwa nkhokwe zosungira chimanga lakhala lili vuto lomwe lili mkamwa kwa kanthawi pamene malipoto akuonetsa kuti nkhokwe 12 ndi zimene zapendekeka ndi ziwiri zopendekeka kwambiri. Masiku apitawa komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za ulimi inayankhulapo kuti nkhokwezi zigwetsedwe kamba ka chiopsezo chomwe zimapereka kwa anthu komanso pa ntchito yosunga chimanga. Bodi yomwe inangosankhidwa kumene ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika mu Disemba chaka chatha yati ikuona njira zokhalitsa zomwe zingathetsere vutoli. Opampando wa bodi a Bruce Montali ati bungwe la NFRA lili mkati mokambirana ndi akatswiri azomangamanga kuona mmene angakonzere vutoli. Ndi malingaliro ambiri. Malingo oyamba ndoti tione kuti nkhani ya chimanga tingayifikise pati. Muziwa kuti president athu analankhula azawa ku Zambia kuti chimanga tigule boma la Malawi ligule chimanga kumeneko kuzera mu mathandizo osiyana-siyana. Komanso kuti kunonso ku Malawi tigule chimanga. Zoona ati pali chiopsezo kuti nkhokwe zathu ziwiri zikuoneka zingatikugwa nthawi yonse. Koma kuzeranso mu upangiri wa boma lathu ma expert anabwera kuzaona kuti kodi zimene tingapangiranji. Ndema tikuwerenga report ya ma experts kuti ione kuti tingapange bwanji. Koma tichitapo kanthu. Mwazina bodi yatsopanoyi yati ionetsetsa kuti dziko lino lili ndi nkhokwe zokwanira kusunga chakudya chokwanira pogula chimanga ku Zambia komanso alimi a mdziko muno komanso kupereka chakudya mwansanga kwa magulu okhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. NFRA ili ndi nkhokwe mzigawo zonse mdziko lino maboma akalonga, Mzimba, Lilongwe, Mangochi, Blantyre komanso Luchenza kutcholo. Trinity Kapamtengo, MBC, Lilongwe. Anthu oposera theka la chiwerengero cha omwe ali mkaundula opindula ndi zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya fisipi akuti agula kale feteleza otsika mtengo mu ndondomekoyi. Izi ndi malinga ndofalitsa nkhani mu nduna wa zaulimi a Salome Gangire. Agangire ati izi zikutanthauza kuti feteleza wa mtundu yonse okwana matumba odutsa 1 million amugulitsa mu ndondomekoyi mdziko muno. Jeffrey Chinawa wafika ndi ripoti. Mwezi wa Novemba chaka chatha unduna wa zamalimidwe unakhazikitsa ndondomeko yogulitsa zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya Farm Input Subsidy Program ya 2025 kufikira 2026. Cholinga chachikulu cha ndondomekoyi ndikuonetsetsa kuti alimi ang'onoang'ono akutha kukhala ndi mwayi wopeza feteleza ndi mbewu pa mitengo yofikirika kuti azitha kulima chakudya chawo. Ndondomeko ya chaka chino ikufikira manja alimi okwana 1.1 million omwe akutha kugula matumba awiri a feteleza pa mtengo wa 10,000 kwacha thumba lililonse. Poyankhula ndi MBC momwe ndondomekoyi ikuyendera, ofalitsa nkhani mu nduna wa zaulimi a Salome Gangire ati kuyambira pomwe anasegula msika mnyengo ino manja oposa theka la omwe akuyenera kupindula agula kale feteleza wawo. Malinga ndi Agangire pofuna kufikira alimi okhala m'madera ovuta kufikako, unduna wawo wapanga mgwirizano ndi nthambi ya Malawi Defence Force MDF kuti ifikise feteleza m'malo otere. Pothirirapo ndemanga kaswiri wa zamalimidwe a Leonard Chimwaza ayamikira boma poonetsetsa kuti ndondomekoyi sikukumana ndi zosamwitsa zambiri. Tikuyenera tiyamikire kuti popatula zotsamwitsa zimene programu yakumana nawo chaka chino pali kuthekera kochuluka kuti no alimi pafupifupi theka apindula ku programu ya Farm Input Subsidy Program. Tikuyeneranso kuzindikira ngati Malawi kuti programu iyi inayamba mochedwa kwambiri pafupifupi ndi mwezi umodzi tikayerekezera ndi maprograms amene alipo mbuyo. Ndipo kufikira pano kuti pafupifupi theka la alimi amene amayenera kupindula ku programu ya apindula tikukhulupirira kuti ndi chinthu choti tikuyenera kunyadira kwambiri ngati dziko. Ndondomekoyi ndi gawo limodzi la masomphenya mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika lofuna kuthana ndi njala mdziko muno. Jeffrey Chinawa, MBC, Blantyre. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mito yake. Boma lati lipitiriza kulimbikitsa komanso kuthandiza achinyamata omwe ali ndi kuthekera
pobweretsa nzeru zamakono zomwe zingathandize kuchepetsa kusowa kwa ntchito mdziko muno. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lalengeza kuti lakweza mafuta galimoto ndi 40 kwacha pa 100 iliyonse. Ndipo apolisi kulilongwe akusungira mchitokosi nduna yakale yona zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu pa mlandu omwe akuaganizira kuti anayankhula zinthu zomwe zingabweretse chisokonezo mdziko. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Kampani ya Petroleum Importers Limited yapereka thandizo ndalama zokwana 400 miliyoni kwacha kuti zithandizire boma pa ntchito yothandiza anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndalamazi adzigwiritsa ntchito pogula mafuta a galimoto kutsatira pomwe boma linalengezanso kuti maboma 28 akhudzidwa ndi ngozizi. Nayu Margaret Mapando ndi nkhani yonse. Poyankhula pa mwambowu, mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna a Justin Saidi ati thandizoli labwera mu nthawi yake pomwe aligwiritse ntchito pogulira mafuta galimoto omwe athandizire kufikira anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Saidi ati izi zithandiziranso ntchito yogawa chakudya m'madera omwe akhudzidwa ndi njala komanso zithandizira pa ntchito yosamutsa anthu omwe akhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi. Ifetu ngati kuboma tirosangalala tirothokoza kwambiri Petroleum Importers Limited PIL chifukwa chobwera kuzatithandiza ndi ndalama za nkhani 400 miliyoni kuti tigulire mafuta, ndipo mafutawo atithandize ife kuchoka malo alena aliwonse kupita. Tikudziwa kuti nthawi ya mvula ngati ino, nthawi yoti ya disaster ino, pakhala mapulogalamu ukagawa zakudya, pakhala mapulogalamu ukasamusa anthu, ukaona anthu kuti mwamake mvula sina chitire bwino. Kulandira kwa ndalama zimenezi tili ndi chikhulupiriro tsopano kuti kulikonse ife tikafika. Wapampando wa kampani ya Petroleum Importers Limited Azubea Bana ati kampani iyi ndiyodzipereka pothandizira boma kupeza njira zothana ndi njala komanso pa ntchito yothandizira kupewa ngozi zogwa kamba kakusintha kwa nyengo. Iwo apempha makampani, mabungwe othandiza dziko lino pachuma ndi anthu ena akufuna kwabwino kuti agwirane manja ndi boma pofuna kufikira anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Tenga watu ili onse muziko athandize apanga support kwa boma, ili responsibility ya ili onse ineyo inuyo anthu onse pano tithandize chifukwa anthu akuvutika kwambiri. Mwezi wa Novembala chaka chatha, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika analengeza kuti maboma 28 akhudzidwa ndi njala ndipo anthu pafupifupi 4 miliyoni ndiwo amakhudzidwa. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Bungwe la Muslim Disaster Relief Aid MADRA lati lafikira mawanja oposa 8,000 ndi thandizo la chakudya kuchokera pomwe linakhazikitsa ntchitoyi mwezi watha. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Muhammad Jonola ndi anena izi pomwe bungweli limapereka chakudya ku mawanja 2,000 ku dera la kumwera kwa boma la Chikwawa. Zambiri mulipotiri. Chisangalalo chinakuta mawanja 2,000 omwe akusokera chakudya wochokera dera la kummawa kwa boma la Chikwawa pamene bungwe la MADRA limapereka chakudya. Mmodzi mwa anthu omwe apindula ndi ntchito za chifundozi, Mayi Aluwesi Bwanali wochokera kwa mfumu Kadzuwa dera la mfumu yaikulu Ngabu, anati njala ndi vuto lalikulu ku banja lawo ndipo anathokoza bungwe la MADRA chifukwa cha thandizoli. Katundu amene akanthandiza pakhomo panga moti nyumba inagwa ndi madzi ndi akanthandiza kuti chakudya tikapezeka pakhomo ndi ana. Phungu wa nyumba ya malamulo ochokera ku derali Elias Karimu anati ndiokondwa chifukwa cha thandizoli ndipo anati vuto la njala ndi lalikulu kwambiri ndipo anapempha akufuna kwabwino kuti apitirize kuthandiza anthuwa. Anthu ali pa mavuto chifukwa cha mvula ya mphamvu ndi mphepo ya mphamvu ndi madzi osefukira.
amene anabwera mwezi wa Disemba ndi kumayambiriro kwa mwezi wa January. Izi zapangisa kuti makomo amenewa akhale kukhudzidwa kwambiri chifukwa chokuti pamene ngozi imagwa zokudya ndi zina zotero ziweto zonse zaonongekera pakamodzi. Soneza kuti vutoyi kudera kuno ilipo ndithu. Mmodzi mwa akuluakulu ochokera ku bungwe la Madra a Muhammad Chonara anati pakadali pano afikira manja oposa 8,000 mdziko muno ndi thandizo la chakudya ochokera m'maboma a Tcholo, Machinga, Mangochi, Mulanje, ndipo pali chiyembekezo choti afikira maboma onse a mdziko muno. Ine tinamva nkhani kuchokera ku Dodoma kuti pali anthu ambiri amene alibe chakudya. Ndiye tinaganizira kuti tiyesese kuti tipeze 1 billion kwacha kuchokera mabungwe osiyanasiyana, anthu osiyanasiyana kuti tithandize anthu onse. Sikuti ndi Asilamu okha ngati mukumvera kuti ndi Muslim Disaster Relief, sikuti tikungowathandiza anthu Asilamu okhaokha, ndi anthu onse amene akuvutika. Ndiye tinaganizira kuti aiteni nthawi ino tiyesese kuti tithandize anthu amene alibe chakudya. Bungwe la Madra linayamba kugawa thandizo la chakudya kuyambira mwezi wa Disemba, ndipo ili ndi masomphenya ofuna kupeza ndalama zokwana 1 billion kwacha zoti zithandize ku ntchito yogawa chakudya kuchokera pomwe mtsogoleri wa dziko lino analengeza kuti dziko lino ndi la njala. Chisomo Break, MBC. Apolisi mu mzinda wa Lilongwe akusungira mchitokosi nduna yakale yazofalitsa nkhani a Moses Konkoyo powaganizira kuti analankhula zinthu zofuna kudzetsa chisokonezo pa maliro wa wachiwiri wakale kwa spika wa nyumba malamulo Amadalitso Kazombo. Konkoyo anadzipereka okha ku likulu la polisi ku area 30 mu mzinda wa Lilongwe. Loya oyimira Konkoyo a Jiverson Kadzipatike wauza MBC kuti iwo akwasunga ku polisi ya Kanengo mu mzindawo. Iwo akulankhula ndi Patrick Dambula. Ndizoonadi Honorable Konkoyo anabwera kuno atamva kunena kuti apolisi akuafuna ndi anabwera kudzadzipereka. Ndi kunoko mlandu umene akuwayimba ndi wakuti zimene anayankhula pa maliro a Kazombo ku headquarters ya Malawi Congress Party kuno ku Lilongwe kuti zinali zolakwika, zikukhala ngati kuti amafuna kuti anthu ayambe maphokoso ziwawa, khala ngati kuwapanga insight anthu kuti ayambe maphokoso kapena ziwawa. Ndipo bwalo la milandu ku Lilongwe lapereka belo kwa nduna yakale yona zachitetezo cha mdziko a Ezekiel Chingoma komanso amene amagwira nawo ntchito a Gresham Lungu pa mlandu oganizira kuti adapereka ndalama zokwana 3.9 million kwacha zoti zithandizire kuchitira upandu omenyera ufulu yemwe ndi mkulu wa bungwe la SEDED a Sylvester Namiwa pomwe anali kuchita zionetsero mu chaka cha 2025. Austin Fukula wadza ndi ripoti. Mwasina yemwe akumva mlandu magistrate wamkulu a Precious Kondowe walamula kuti awiriwa apereke 3 million kwacha, chikole cha anthu awiri cha 5 million kwacha aliyense apereke ziphaso zawo zonse zoyendera ku bwalo la milandu azikaonekera ku likulu la polisi kamodzi pa sabata ziwiri ngati zina zowayenereza kuti atuluke pa belo. Mlanduwu ubwereranso ku bwalo la milandu pa 27 February 2026 pomwe oganizidwawa akuyenera kuzavomera kapena kukana pa mlandu omwe akuwazenga. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Kampani ya mkulu yati mpikisano wake wa mpira wa manja wa Under 21 Netball Cup umathandiza kusula luso la utsogoleri pakati pa atsikana pambali potukula masewero a mpira wa manja mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya mkulu kuno ku Malawi a Betha Mpunga anena izi kumzuzu pa mpikisano wa mkulu Under 21 Netball Cup ku chigawo cha kumpoto. Padali pano timu ya Mzimba Queens Reserve ndakatswiri achikhochi ku chigawo cha kumpoto itagonjetsa timu ya Moyale Sisters Reserve ndi mabasket 41 ku 24 pa masewero omaliza. Ludovico Nyerenda ali ndi zambiri.
Mukuru Malawi inayambitsa mpikisano wa Mukuru Under 21 Netball Cup Novembala chaka chatha wa ndalama zokwana 675 miliyoni kwacha. Mwambo omwe unachitikira ku Lilongwe pa mgwirizano wa zaka zitatu ndi bungwe la Netball Association of Malawi na mazina cholinga chake ndi kupititsa patsogolo luso la mpira wa manja kudzera pa ntchito yopeza luso lobisika madera onse a mdziko lino kuphatikizapo ku midzi. Poyankhula pokwangula mpikisanowu chigawo chakumpoto, mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya Mukuru Abetha Mpunga anati mpikisanowu uthandiza kuphunzitsa utsogoleri pakati pa atsikana kumbali potukula masewero a mpira wa manja mdziko muno. Matimu amene akupezeka pa ground pakusewera ndokuti nawonso ana ena achichepere, kwa hiyo atsikana ena achichepere akuphunzira utsogoleri umene wakuonetsa kusewera nawo masewera amenewo. Komanso even ana amene akusewera atsikana amene akusewera magemu amene wawo matimu amene abwera nawo nawonso amayang'anira kwa makocha awo, ayang'anira anamu kuti nawonso azilandira chani chitsogolo chimene akukumana nacho pamene. So zimene zimene zimathandiza kuti munthu payekhaso aziphunzira ukadaulo umene otha kutsogolera ukupasa chilimbikitso confidence yokuthandizira kuti kandi ku skulu. Wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa bungwe la Netball Association of Malawi NAM Janet Chumya anati bungweli likupitirira kukumana ndi vuto la kubitsa zaka zakubadwa pakati pa atsikana. Tachenjeza chifukwa chati pakale panopa tiupanga ndondomeko yokuti tionesese kuti omwe akasere blantaya panopa akhala under 21. Chifukwa chati mavuto ngati amene apezekaso zigawo zinaza ndikomwe amasera mpira. Chifukwa chake taitanitsa kuti akalembetse ma ID skulu ya omwe anapanga tikafuna ID ndithu physically tione. Mlembi wamkulu wa komiti ya masewero a mpira wa manja ku chigawo chakumpoto Ken Phiri anali pakufunika kuti mpikisano uziyambira maboma ngati njira imodzi yochepetsa vuto la kubera zaka. Zimene ziweze kuthandiza kwambiri because anthu akakapezeka pa khomo pawo it's very easy to identify them komanso kukhala ndi full information. Chifukwa ndi anthu akumeneko kwamaziwa ndi akamati akulowa amachita kuziwa kuti uyo ndi wakuti ndipo sanabadwira mwakuti ndipo information yawo ndiyo safuta kuipeza. Adakhala akaswiri atagonjesa Moyale Sisters Reserve ndi mabasket 41 kwa 24 ndipo anandi ndrama zokwana 1 million kwacha, pamene timu ya Moyale Sisters Reserve inalandira 700,000 kwacha pokara yachiwiri. Timu ya Chitipa Home Sisters Reserve inalandira 500,000 kwacha. Atakhala achitatu ndipo timu ya Resource Reserve inalandira 400,000 kwacha pokara yachinayi. Pakadali pano matimu a Mzimba Queens Reserve, Moyale Sisters Reserve ndi Chitipa Home Sisters Reserve akwanisa kulowa mu mpikisano wa Mukuru dziko lonse, komwe wa Mukuru wa dziko lonse komwe adzakumane ndi matimu ena ochokera mzigawo zina. Rudoviko Nyirenda, MPC Mzuzu. Ndi nkhani meneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu mauno, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Boma lati lipitiriza kulimbikitsa komanso kuthandiza achinyamata omwe ali ndi kuthekera kubweretsa nzeru zamakono zomwe zingathandize kuchepetsa kusowa kwa ntchito mdziko muno. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lalengeza kuti lakweza mafuta galimoto ndi 40 kwacha pa 100 iliyonse. Ndipo apolisi ku Lilongwe akusungira mchitokosi nduna yakale yona zofalitsa nkhani a Moses Konkuyu pa mlandu omwe akuganizira kuti anayankhula zinthu zomwe zingabweretse chisokonezo mdziko. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachpeya, tikufunirani tsiku lopambana.